Chini Bubagra Bir Bikram Manikya Achaima Salno Rege, TTAADC Jotto, Chini Borok Rokno Khakaham, Te Hamjak Maya Pharu. Architect of modern Tripura Hani Shini Jaknai, Chini Khani Bubagra, Chilpi Prahani Borok Rokni Bagai, Sakthari Kabangma Samung Kotor Klaiklang. Aborok no one suk lagi, tini ni ok kathar salo, phaidi chung joto no bono muito khlai layani.